Akhirnya gue bisa kerja lagi sama RT. Tapi gue kangen sama RT, kabarnya gimana ini? Gue sama RT dulu lah. Tenggorokan gue haus. Kalian minta duit sama RT. Ngopi ngap. Waduh, siang-siang gini mantepnya ngopi. Tapalapi. Jangan lupa tuh menyan digugut-gugut, biar mantep tambahnya. Di sini ngopi lah, ngopi, ngopi. Ngopi ngap, sokin lah. Lu asik orangnya, nggak kira-kira kalau kagak ngopi. Udahlah segini aja. Assalamualaikum. Teh. Teh. Assalamualaikum Teh. I'm coming Teh. Tidur kali RT ini mah. Si RT kabungan desa. Ngayap dulu kayaknya ini RT ini. Ih. Udah untuk udah aus. Udah nggak Acep lah nanyain kali dia tahu. RT ada di mana? Ini Mas Acep mau minum seger. Duh, warga mana lagi nih yang belum didata buat divaksin? Si Malik, si Soud, si Denggol. Nih susah nih si Denggol nih. Udah 2 kali gua ajak ke puskesmas. Nah laga gua doang. Pulang mulu. Biarin tuh Denggol ketemu juga. Gua tarik, gua bawa ke puskesmas. Ngomongin dia lah. Gua mau ke si Acep nih. Udah pada divaksinin belum tuh dia? Gua mau data. Ini ya warga gua vaksinin pada sehat, jauh dari penyakit. Wuh, kuat, kuat, kuat. Buset. Baru kali ini lagi gua nyapa rumah si Mindo. Walaupun si Mindo jelek, mukanya kayak terading, nggak bakal gua ketinggalan dia. Gua intilin terus buntutnya sama gua. Pokoknya Mindo selalu di hati. Mari pokoknya mah. Mudah-mudahan pros gua nambah banyak tuh. Pan enak kalau udah viral mah. Ini muka gua tersebar-sebar di sono, di sini, di situ, semuanya ada. Dok, Dok, mari mah huruf Dok, kangen sama lu Dok. Mindo, Mindo. Mindo, mari nih Dok. Woi, Dok. Ri, Mindo. Aduh, mari. Ri. Dok. Geblong, mencium-cium ayo. Lu ngapain kemari? Ke, main nyelonong-nyelonong ayo, kagak punya tata kerama amat lu. Wah, lu nyelonong. Atuh ada juga kalau ke rumah orang mah assalamualaikum ke. Deh, nyelonong-nyelonong ayo, kayak kagak tata kerama. Gua mari Dok, gua mari. Gua kangen jalan sama lu. Aduh, gua kangen. Gua mari 5 orang Dok, gua kangen. Saya jebol lintah mulu. Gua kangen. Giliran gua susah ya, karena kagak ada. Kayak si Panjang, lu lagi ikut-ikutan. Nah, emang temenan begitu sih, nggak ada. Giliran gua mau naik follower saya pada dateng di kutu air ketahuan ya anak. Nih lu Ri, selama lu nggak ada si Panjang, nggak ada lu. Buset, gua sendiri aja Ri. Iya no, maaf Ci, sudah gua nggak bakal meninggal dulu lagi no, nyampe mana juga no. Lu udah hati gua, lu udah klop jasa sama gua no. Gua ini mah bener jasa no, udah maafin ish. Alah lu ngebok-ngebok kayak ke berak mencret. Ya udah gua maafin, tapi awas lu jangan pepegian aja lu. Gua mah kasihan Ri ke lu. Lu muka kayak begetah begitu. Udah, gua maafin. Iya no, iya janji gua gak bakal ninggalin lu lagi no. Lu doang no paling mantep jasa no. Sih walaupun muka lu kayak sempak Pinocchio juga no, lu kok mantep no. Udah gua sama lu aja no janji nih mah. Ya udah, gua maafin udah. Jangan miring-miring begitu muka lu. Mau lahir ih. Jelek jasa begitu mah. Udah sini aja ya. Ih, ikut no. Ih, udah gede juga. Udah aja. Ini gua mau ke rumah si Acep, gua mau mirah-mirahin followers gua nih. Gua ledek-ledek sama gua. Si baru datang udah tinggal lo. Lah, udah sudah. Lu lo, si Mindo. Ih, Mindo parah. Ih, bodoh gua mau gua lo gua. Set, Cucep, lama banget dih. Ngambil nasi ayah. Dih, nggak kira-kira jasa. Bang Acep, makan, makan, makan. Iya, Acep, makan, makan. Terus. Ngatin dulu. Rokok mulu ntar bayar kasep. Buat ntar, Cep. Sayang ini mahal lu sekarang mah. Udah, buruan. Makan nih. Ya makan. Makan. Ayamnya ini. Kubikin, makan. Dibikin. Makanan mak kita mah enak. Emak pun jago masak. Yuk. Minggu wah, enak. Wah, enak. Bisa, Bang. Aduh. Ih, makan lu, Cep. Atau makan lah, Sip. Ih, ngelapar sih. Bagi gua nih. Buset. Iya, Sip. Dari kemarin gua belum makan. Kemahal. Apa lagi lu? Datung-datung. Udah ntar mah piringnya ya lu mah. Ih. Buset, si Ansip. Bener, Cep. Dateng-dateng. Buset, cecongoran rakus jasa. Enak, Cep, enak. Lahap apa nah, lahap. Lapar wah. Tih. Ah, itu nasi gua, Sip. Itu bagi-bagi aja lu ya. Tih. Ini habis gua. Ya. Nah, lu ganggu orang lu. Ah, tuh pulang kampung mau orang mau bawa oleh-oleh. Bawa oleh-oleh. Tih. Buset, habis. Buset, bener-beneran Sip lu mah. Bukan tikus lu mah. Cep. Apa? Ini ngomong RT mana nih? RT. Nah, Ya RT pakai ditanyain. Atau dia masih sibuk no sama jabatannya. Apalagi zaman sekarang mau musim-musim vaksin. Tuh. Itu dia ngedata-data rakyatnya apa? Pantesan Cep, gua geru-geruin gak keluar-keluar. Udah kayak kelomang aja, aku dihaha kayak gitu. Loh. Nah dulu ketahuan si RT masih sibuk. Ke rumah si RT. Dulu ngapain lagi balik lagi kemari? Ih, musim begini, musim vaksin. Lu udah vaksin belum? Ngeri gua mah nih deket-deket lu. Belum vaksin gua, Cep. Tahu sendiri, Bogor sama Tangerang mah jauh. Makanya gua nyariin si RT. Pengen divaksin gua juga. Divaksin. Sama RT. Dari lu dari sana belum? Belum. Wah, sih positif nih. Wah, udah aja anak-anak sih. Vaksin lu buruan di RT. Pengen gua gak vaksin, RT-nya gak kelihatan. Dicariin Angsip. Wah, lu Cep. Tahu kakak lu RT kemana tuh? Buset, gua dari kemarin nih ketemu si RT, si RT sibuk. Sekarang masih pas kagak ada lu tuh sendiri pun dia mah kerja sendiri udah. Atau habisnya lu pulang. Gimana coba? Iya begitu mah Cep. Atuh lu gaji pengen gede, pengen naik, pulangan aja. Tuh aja aja Cep, gua pulang mah. Tuh bini gua di sono nangis aja di kampung. Pas itu pun terakhir gua dikasih sama RT. Gua langsung pulang. Langsung pulang? Langsung pulang, makanya gua nggak pamitan sama lu pada. Begini gua harus gelengkeng aja. Pulang bala gua langsung balik ya udah gua. Atuh lu gimana Ci, kagak pamitan dulu sama gua. Tahu sendiri lu punya salah sama gua, sama si Mindo. Ci. Atuh yang situ mah Cep benar. Atuh bini gua yang sono gelengkeng aja. Gelengkeng aja. Iya. Itu klonin. Makanya gua bilang begitu, gua nggak pamitan lagi. Makanya maafin gua ini mah. Ya. Atuh yang sip. Iya. Coba Cep lu bayangin, lu punya bini di kampung. Sama lu gua kangen. Atau apalagi gua. Bini gua di sono. Anak ke 12 biji anak gua di sono. Ini kepala mempetah, Cep, gua pengen tahu. Anak-anak kadang ini di rumah. Dia pada lu mau pada data ini buat divaksin. Gua tengok dulu nih. Ngerokok enak nih. Enak aja udah sip, jadi lu mah makan tinggal makan, minum tinggal minum. Rokok gua main di amrat juga. Aduh. Kepentok gua Cep. Aduh. Tangan gua main injek-injek aja. Aduh, hari ini gua senang dan gembira. Lu kenapa? Pakai tanya gua kenapa? Followers gua Cep, bikin naik, bikin ke atas lagi, ke tingkat lagi. Gua bakal terkenal Cep. Ah, bangga gitu juga. Lah, bangga. Emang lu kagak mau viral? Deh, itu gua sama kakak viral juga ya. Yang penting hidup seneng aja udah. Iya. Apain? Dulu Cep, ini si Ansip bukan? Si Ansip ini. Apa lagi lu? Alah iya, Ansip. Buset, kata gua udah mati lu. Baru balik gua dari kampung. Atuh lu kagak ngomong-ngomong. Ya makanya ini gua mau nyariin RT, RT kagak nongol. Yang bener apa duduknya? Atuh ada juga kalau lu mau balik kampung mah bilang ke anak-anak biar pada tahu, buset. Atuh bini gua ngegelenggeng aja di sono. Ngegelenggeng, atuh jangan diituin ngegelenggeng, apa bahasa apa itu ngegelenggeng? Aduh, buset ini lagi. Aduh, kenapa lagi? Buset. Udah mau ikan teri, buset nyumin aja. Apa lagi ini? Kata gua udah pulang nih, anak malah ngintilin. Si Mari, Dok. Tumben dia sama lu lagi. Tadi gua cep di rumah gua lagi bikin video ngopi ngap. Dah tahu-tahu si Mari jejeritan kayak kambing nyari emaknya. Buset. Mindo, Mindo, Mindo. Padahal gua ada di depannya. Ada. Buset. Kagak tahu tata kerama kali ini anak ya. Cing oncong Mindo. Ci gini-gini juga gua lahir di dukun, Dok. Cis. Mari, Ji, lu kemana ya lu? Baru nongol. Udah kayak tukang leledian SD. Kekaburan ayo. Ih, Ucep, mari kangen Ucep. Ih, mari ini bawa abu gosok juga. Ih. Atuh lu parah amat, Ri. Ucep doang disalamin lu. Atuh gua angsip kagak angsip lu. Gua parah nak nih. Emang angsip mau dicium? Weh, jangan lupa lu gua ganti sama tangan gua lo. Buset. Pada di sini lu, gua mau keliling-keliling seluruh kampung gua keliling-kelilingin. Belum pada gua data lu ini. Tuh, Teh. Aduh, siapa ini? Jih, ada lu, Sip. Iya, dia baru nyampe, Teh. Sama lu. Mari. Teh. Dari mana lu? Duduk, Teh. Duduk. Dari mana ya ini, Teh? Adik lu yang dari mana ya? Pintu nggak buka. Ini lu berdua gua tanya, dari mana baru kelihatan? Kita mulai dari kampung, Teh. Nemuin bini. Oh, lu kita, Teh, nerusin warisan bapak kita, kambing atau biji gak? Loyo kita ngurusinnya. Atuh lu berdua pada nggak kasihan amat sama gua. Kemarin korban gua sendiri, buset loyo gua. Ngitun embe, gimana kerja jasa embe? Atuh pun kita di sono kampung, Teh. Atuh lu angsip, orang kalau pulang ngabarin gua ke rumah dateng. Atuh kita buru-buru, Teh, makanya nggak bilang ke RT juga. Atuh gua kalau malam buset kalang kabut, ngontrolin kampung aja. Udah napa sih, RT, jangan pada ribut, jangan pada recet. Takutnya rambut lu pada kegencet. Itu Teh, bobo buku. Emang mau nagih arisan? Yo, mana arisan? Ini gua mau ngadatain lu pada. Udah pada suntik vaksin belum lu? Belum, Teh. Ji, kenapa belum ada divaksin-vaksinin? Divaksin mah nggak bakal matiin, Dok. Mencret-mencret kita, Teh. Kita mah takut, Teh, disuntik. Habisnya sampai dalam kena tulang, aduh. Ya, Teh, takut kita punya penyakit. Bentol-bentol, habis semalam nabrak setan begini. Kita juga sama, Teh, takut. Kita lagi sariawan. Lah, lu Sip? Apa, Teh? Punya penyakit enggak? Punya. Penyakit apa? Tuh, cantangan, Teh. Ih, ini cantangan lu? Iya. Ini bagus amat. Iya, zaman sekarang mah keren. Udah, nggak ada apa itu mah. Udah, besok mau vaksin. Ikut gua besok mau ke desa. Ya. Tuh, Ucep. Jimbung lah, Teh. Nggak mati. Gua mau balik. Udah, Sip, ada lu ini ya. Besok mau ngontrol kampung ada lu. Siap, Teh. 87. Udah, gua mau balik ya. Ya, udah, Teh. Udah, Assalamualaikum. Ikut, Teh, ikut, Teh. Ci, mau kemana? Udah, ikut, Teh. Tuh, nah, malam-malam, Teh, rumah Teh. Tuh. Besok kita kontrol kampung, Teh, aman kita mah.